Mejuah-juah, salam, salam sehat man banta kerina Mamre, kekelengen ni Tuhan. Seh ka paksana kita ngelakoken PA-nta. Tandana lit lalap ketedehen ateta, guna reh ku adep-adepen Tuhan ngerbakken diri man baNa, bage pe ncidahken sikelna ateta, tetap ndatken kebenaren kataNa guna sipakeken i bas kegeluhenta. Amin gia, sekalenda silakoken ka secara online, pedauh-dauh ingan kundul kita kerina, tapi tentu la ngkurangi kiniulin penembahenta man Tuhan, sebab ersada kap pusuh ras ukurta guna mpermuliaken Ia ras guna ndatken kebenaren kataNa. E maka mari ersikap kita, sipesikap bahan-bahanta, Pustaka Si Badianta, Kitab Ende-enden ras bimbingenta, sibenaken me dage PA-nta. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nari, Ende-endenta nomor 217, 217, siendeken ayat 1 ras ayat 2. Meriahlah ukurta mujikenca Dibata Raja Mbelin si mulia, peblinken min gelarNa si badia, ban Ia ngerajai sasina-sina. Maka bujur nge Dibata man puji ingin, nai-nai nari genduari sepagi. Ban tandaina kita kerina si sui ingin, sembah Ia memadi. Dagena mari pujilah Dibata, si inget min kerina pemereNa, la tetap ras megegeh pe tendinta, mehuli menjadina kerajan jelma. Maka bujur nge Dibata man puji ingin, nai-nai nari genduari sepagi. Ban tandaina kita kerina si sui ingin, sembah Ia memadi. Mari ras kita i bas pertotonta, ertoto kita. Reh ka kami ku adep-adepenNdu, o Bapa si ni Surga, ngataken bujur i bas ermengkah ate kami si la terhalang. Sebab i bas erbage-bage perdalinen kegeluhen kami, tapi tetap denga kami ndatken kesempaten guna mpermuliaken Kam, guna ngerembakken diri man baNdu, ncidahken ketedehen ate kami ndatken keleng ateNdu ras kebenaren kataNdu. Bapa si ni Surga, sekalenda banci kami er-PA. Amin gia la kami jumpa pedempak ayo. Pedauh-dauh ingan kundul kami kerina ras teman-teman kami, tapi tentu la ngkurangi kehamaten kiniulin penembahen kami man baNdu, Tuhan. Nehenlah pusuh ras ukur kami ersada kerina, lako mpermuliaken Kam, ras kesikelen ate kami guna ndatken kebenaren kataNdu, arah bahan PA kami lako ipaken kami bas kegeluhen enda. Sabap e Bapa, sampat Kam kami alu KesahNdu si Badia. I bas ngoge ngerenungken kataNdu enda, gelah banci dat kami e, pedauh Kam perukuren kami si la ngena ateNdu pe ras kerina si ngganggu kami, gelah Kam saja si terbegi ngerana. Ngeranalah Kam, Bapa, arah bahan PA kami enda, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap ngaloken kebenaren kataNdu. I bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami, ertoto kami man baNdu. Amin. Senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan, nats Kata Dibata si jadi bahan PA-nta si iaturken sekalenda, e ibuat i bas Kitab Nabi Jesaya. Jesaya bindu 54, Jesaya 54 ayat 9 seh 10, enda khusus ayat 10, kuakap enggo banci Enggo mpe tah ayat hapalenta enda, tentu sikap kal siakap megisa, tentu rusur pe si renungken kata enda. Jesaya 54 ayat 9 seh 10, mari sicubaken, sitengeti, siogeken bagenda me isuratken. Tupung paksa Nuah, erpadan aku nai. Ndigan pe lanai kubahan kelenglengen ndemi doni. Genduari erpadan aku, ndigan pe lanai kam kutembehi, lanai kam kuukum, lanai kurawai. Bicara deleng-deleng miser gia, uruk-uruk pe mundu-undu. Tapi keleng ateku tetap la miser i bas kam nari. Janah padan dame si kubahan lalap paguh la mundu-undu. Bage nina Tuhan si engkelengi kam tetap. Sekali nari, salam sehat man banta kerina Mamre si ikelengi Tuhan. Natsta enda cukup luar biasa kuakap, banci enggo jadi ayat hapalenta pe ma bage kin. Anem gia di perhadapen realita tentu jadi ercakap-cakap i bas pusuh ras ukurta. Engkai maka bage, kitab si itulisken Nabi Jesaya enda ngingetkensa padan si isehken Dibata nai man Nuah, kenca kin doni enda ipesikap Dibata alu sada kelenglengen si mesangat kal. Isingetken bas Pustaka Si Badia, maka Nuh nari ngenca anak permenna ras ndeharana, e nari nge si terkelin, denanken ia ngenca si ngikutken peraten Tuhan ras ia ngenca ngena ate Dibata paksa si e. Janah tanda-tanda lanai Dibata bereken bencana, isingetken be bas Pustaka Si Badia, em benteha pelangi, e maka tetep kali siidah benteha ntah pe pelangi, e ngingetken padan Dibata lanai bereken kelenglengen ku bas doni enda. Tapi iperhadapken ku bas kecibalta genduari, ternyata desken kelenglengen kang siakap iperhadapken ras pergumulenta si langa bu selesai paksa genduari enda. Virus corona, anem gia, ya, bagi enggo isingetken rusur ras mungkin di antara kita enggo ipaksin pe, berjalan proses vaksinasi, tapi tentu tetap denga pergumulenta seh kari selesai kerina, si putus rantai penularan ras kita kerina mendapatkan kekebalan tubuh arah proses vaksinasi enda. Tapi genduari e pergumulen. Janah labo pe biar-biar kita ka, enda enggo kali beritana ka, lit ka virus yang baru ka, si, ya, la ka bage pe tanda-tandana, tapi konsekuensina, efekna, ya, labo man kebiarenken. Tapi em desken kelenglengen ndai ka nge. Jenari i sekelewet enda, kuta kemulihenta, terlebih i Lingkar Sinabung, desken tetap kang kelenglengen ndai bas erti sinuan-sinuanna itamburi abu, awan panas, la banci rani, la banci teneng erdahin, ras mbue mungkin kerugin, pe desken bencana ka nge. Longsor la ngadi-ngadi, banjir bandang ternyata justru la kabo erngadi-ngadi. Ras erbage-bage kejadin si la bagi ukurta, baru ka i daerah Munte ka, daerah Tiga Binanga, angin puting beliung, angin kalisungsung. Bage pe udan baho, hujan es yang cukup luar biasa dahsyat, kecedan si ibabana. Em kerina. Padahal iperhadapken ras nats ndai ngatakensa maka, lanai kubereken kelenglengen, kai dage enda kerina. Janah si jadi jemakenta kal sekalenda, e me ayat 10 kari, e menjadi perenungan yang mendasar man banta ras jemakenta. Uga dage kita mpejumpaken nats enda ras realita kehidupenta, senina Mamre si ikelengi Tuhan. Uga dage enda kita pejumpasa e, nina Dibata lang si nanami kita bage. Kai e? Bage kira-kira. Apakah erbual Dibata? Lang. Saja ngenca erlajar ka lebe kita ku bas bangsa Israel enda, ia pe bangsa pilihen Tuhan, enggo ndube itaruhken Tuhan ia ndarat i taneh perbudaken nari, kiniseranna ndai ka pe baba kematen nge, sabap lit nge sura-sura ngkerepken kalak enda i Mesir. Tapi ibaba Tuhan ia alu terkelin mentasi gurun pasir, suari pe itemanina alu binangun embun, berngi itemanina binangun api, la kurang kai pe kalak enda, pangan, inemen, cocok, cukup, anem gia kondisi cukup mengkhawatirken, tapi la ibere Dibata bene kalak enda, itaruhkenna. Perdalanen ndai pe situhuna, bagi perdalanen geluhta ka genduari, situhuna. I ja ngatakenca maka mbue perbeben, mbue kiniseran si hadapi kalak enda, tapi ngasup Tuhan naruhkenca bage me. Kenca ianina taneh si padanken Dibata man nini kalak enda Abraham, Isak, Jakup, tabeh kalak akapna nggeluh. Sikap kalak akapna, bage me, mage kin. Tapi apakah e enggo mereken sada kepuasen bas dirina? Lang ka, lang. E maka, ilakokenna ka pengelako si la ngena ate Tuhan, seh maka cataten Pustaka Si Badia ngatakenca reh kang pernembeh Dibata arah make bangsa-bangsa si deban, maba kalak enda tertaban ku negerina, perlebe ku Asur, kerajaan utara, jenari kerajaan selatan, e me Jehuda, Jerusalem, ku Babel. Bage me kalak enda, senina Mamre si ikelengi Tuhan. I tengah-tengah ketenengen e pe, la ka bo mereken kedamen secara hakiki, rasa puas, tapi justru icahayana seh maka perehken penembeh Dibata ka nge. E maka reh nge, baba kang kalak enda ku ingan pembuangen. Desken keleng lengen ndai ka nge serana, desken kena tsunami ka nge kalak enda, la gia mate tapi tentu peltep pengarapenna ngidah kecibal e. Tapi ternyata, senina Mamre si kelengi Tuhan, tetap Dibata erpadan guna ngkelengi kalak enda, i ja kalak enda ngalami kiniseran, tapi kepeken paksa inanamina kiniseran e pe labo ngatakenca maka kepeken Dibata enggo nadingken kalak enda. Enda si perlu sitangkap, enda si perlu sitangkap bahwa di balik kerina kiniseran, kesengsaraan, derita, pergumulan yang dihadapi orang-orang yang sudah Tuhan pilih menjadi milik-Nya, Tuhan masih setia untuk masih menyatakan keleng atena. Erlajar kita ku Israel enda. Enda kitab Nabi Jesaya, adi pasal 54, enggo bagin peteluken e, enggo bagin peteluken e, Jesaya, sebab ibagi telu bagin adi Jesaya mage kin, kitab Nabi Jesaya. Sada, kalak enda nerima hukumen, jenari peduaken paksa kalak enda i pembuangen, jenari kenca mulih pembuangen nari. Bage me bagin enda enggo teridah tangkas Dibata ncidahken keleng atena kai si padankenna, paksa kalak enda kupulahi nina, kupepulung kam. Enda pe nas sope si e isingetken maka kam desken sekalak ndehara si nguda denga, si erceda ate itadingken perbulangenndu nina. Hubungen perbulangen ras ndehara ilustrasiken gambarken Dibata ras rarasna Israel. Genduari pe bage nge Kristus penganten laki-laki, gereja penganten perempuan, bage ilustrasiken senina Mamre si kelengi Tuhan. E maka, la lalap itadingken reh mulihi perbulangen ndai ngkelengisa, janah icidahken i je maka lit ndube pernembeh ateku tapi lanai, e maka kucidahken keleng ateku, e maka pebelanglah tendandu, kutambahi tanandu, bage ka nge isingetken, senina Mamre si kelengi. Pertanda ngatakenca maka kepeken di balik kerina kejadin-kejadin ndai labo pernah Dibata erleka i bas hakekat dirina si setia ngkelengi kalak si enggo ipilihna jadi sikerajangenna. Perlu sipahami, senina Mamre si ikelengi Tuhan. E maka, enda me jemakenta ngelakoken pendekaten nandangi pergumulenta genduari. Virus corona bukanlah cara Tuhan untuk mereken penghukumen tanda la atena keleng. Sebab adi Dibata bas ngukum e pe keleng atena, mulih kita ku bas hukumen manusia si pemena kenca dabuh ku bas dosa, maka ihukumen jelas ka e, maka kin enda, curut-curut panasndu, ndarami nakanndu, seh kam mulih ku abu taneh, nina maka kin, jenari isingetkenna pe man diberu maka nipe enda naguti tukul-tukul kesusurenndu, tapi kesusurenndu pagi merperken takal nipe enda. Ukumen e. Tapi kepeken di balik ukumen Dibata e pe, kepeken Dibata mereken keleng atena. Adinen ka mbaru oratenta kerna 10 pedah Dibata. Aku Dibata si pecemburu, nina, mage kin enda, kuukum seh kesusuren peteluken peempatken, nina. Tapi man kalak si kelengi aku, kukelengi seh ku kesusuren peseribuken pe, nina. Bas hukumen e pe tangkas keleng ate Tuhan. Jadi, e me si perlu. Janah labo man si sikeleng pe, kerina e berupa hukumen, tidak. Termasuk bencana alam pe, ya, banci nge dalan-dalanta mengkoreksi diri, kai nge enda si kurang si dapat Tuhan, tapi labo ka harus siklaim semua ini adalah hukuman dari Tuhan, laknat dari Tuhan, tentu la ka bage pedas-pedas kita. Tapi si perlu sitagangi adalah di balik kerina kejadin ndai, kesempatan man banta merenungken diri, uga oratna kita nggeluh i adep-adepen Dibata, adi lit si la payo, tentu harus sipesikap. Tapi kenca si e, la banci lang sitangkap ka maka uga kelekna pe perbebenta, Tuhan tetap lit i bas keleng atena. Enda erbage-bage bencana. Sepergumulenta genduari virus corona ndai. Ya, lanai bo lang-lang kecedana ateta, sakitna siakap, piga-piga keluarganta, perpulungenta, e ka kal dalan-dalanna berkat, nadingken kegeluhen si bas doni enda. Degam seh kal nge kelekna ceda atenta mage kin. Tapi tentu la banci kita larut i bas ceda atenta, harus sitangkap. Ternyata di balik itu ada hal yang positif. Gereja lebe harus ipelimbarui tugas panggilannya secara realistis. Uga ia maba pasu-pasu i tengah-tengah lit pergumulen. Maka sekalenda luar biasa mage kin. Uga ka gereja tidak harus mengadakan ibadah di gedung yang sudah disiapkan untuk itu. Tapi lang kurangi, kepeken ncidahken kepentaren anak-anak Tuhan di tengah bencana itu, dia harus tetap tekun mempermuliakan Dibata. Tapi la ka baba kecedan ku si kelewetna i tengah-tengah pergumulen. Tentu bage i bas bencana-bencana si deban. Paksana kal jadi tentu la ita pang ngerana pinter-pinter kal erupsi Deleng Sinabung abu. Tapi e pe tentu harus itangkap pasti Tuhan tetap erkeleng ate, ada rencana yang baik. Di pengerananta kan la pas iakap kari njejehi kekelengenta ka kerina i sekitar lingkar Sinabung mage kin. Lang adi sitenget-tengeti, cukup luar biasa Sinabung, memang, adi inget kami awal-awalna nari seh paksa genduari, sedikit berbeda ka ras peristiwa erupsi deleng-deleng si deban mage kin. Engkai e, bagi si ingetndu be maka abu-abu labo sekai lebe marenda i Deleng Sinabung muna-munaken ia erupsi mage kin. Abu-abu, pasir, kerikil, maka langsung terdandanken si e, labo lit langsung kalak mate tindih abu ndai, labo. So ipersingeti, ipersingeti nge mage kin, ibereken persiapen, lang memegati nge meletus deleng, la sempat kiam pe. Enggo cukup luar biasa korban nyawa banci idemparna. Si dabu lang pe. Bage kita ngidahsa senina Mamre si ikelengi Tuhan, tapi tentu adi paksana ka sinanami, tentu ranan si bage pe banci iakap kari ranan si, kuga gelarna, obat bius saja. Lang, tapi memang harus dibalik kerinana. Bage me, bage pe bencana-bencana si deban harus itangkap bahwa Tuhan tetap erkeleng ate sambil kita memang labo banci lang merenungkan diri i adep-adepen Tuhan, kai denga harus silakoken. Adi memang bagian dari ulahta, banjir ras si deban kerina, tentuna harus ka silakoken pengelako si ngena ate Tuhan. Tapi e me, bas kita GBKP enggo lit irumusken teologia bencana. Bencana labo melulu merupakan hukumen Tuhan, tapi pe sigelari kita bencana e adalah mungkin cara Tuhan ka guna pelimbarui dalam tanda petik tinepana enda, mengkondisikan ulang sedemikian rupa, e pe harus sitangkap ka, senina Mamre si kelengi Tuhan. Bage me kita, e maka sekita ku bas ayat 10 menjadi inti perenungenta sekalenda, e maka isingetken i jenda, bicara deleng-deleng minter gia, uruk-uruk pe mundu-undu. Nah, enda perlu sigarisbawahi bage kin. Kepeken Tuhan labo njanjiken lanai deleng-deleng mundu-undu. Kepeken labo Tuhan janjiken lanai banci deleng miser. Nah, uruk-uruk la banci mundu-undu. Lang. Lai Tuhan janjikan, tapi yang Tuhan janjikan adalah bicara uruk-uruk miser gia, deleng-deleng mundu-undu pe, keleng ateKu tetap la miser i bas kam nari. Janah padan dame, sekali nari ingetken e, padan dame si Kubahan la paguh, la mundu-undu. Jadi, lit je si perlu sitangkap je sitik, siapa yang boleh menikmati kasih setia Tuhan itu, e me si lit i bas padan dame si ilakoken Dibata. Dalam pengertian yang lain adalah tetap berada pada janjinya Allah guna engkelengi. Maka ula kita ndarat i bas padan kekelengen Dibata, padan si enggo ipadanken Dibata, si kugapana gia kiniseranta. La kari enggo ka erlumba ka kita, pepulung serpi ka nukur kerbo ipersembahken ka ku siakap si man sembahan i Deleng Sinamun, Deleng Sibayak misalna. Kita nge ndarat i bas padan Dibata nari, bage kin? Atau nahan kel kiniseranta, mis ninta, "Ah, lanai lit tuhu keleng ate Dibata," ninta mis, sitadingken kita nulngensa. Jadi resep i jenda, persyaratan si ingetken i jenda ma, tetaplah berada dalam koridor padan kekelengen Dibata enda. Singet Abram, kenca ia berkat ku negeri si ituduhken Tuhan man bana, tetap i ja ia, sada si ilakokenna adalah majekken batar-batar, i je ipelimbarui rusur padan si ipadanken Dibata man bana. E kin si kerajangenna, senina Mamre si ikelengi Tuhan. Jadi, e kata kunci i jenda. Janah padan dame si Kubahan, nina Tuhan, lalap paguh la mundu-undu. Bage nina Tuhan si engkelengi kam tetap, nina bangsa Israel. Israel enggo mulih i taneh pembuangen nari, si la mungkin iakapna, tapi banci ilakoken Tuhan. Malah arah tan bangsa penjajah ndube ia lawes ku Babel, arah tan penjajah ka nge ia mulih ku kutana Jerusalem. E pertanda Dibata berkarya di balik perjalanan sejarah. E maka tek kita, uga pe pekecibal kiniseran si adapi kita, Allah tetap berkarya di balik hal-hal si la bagi ukurta enda, senina Mamre si kelengi Tuhan. Alu bage, kata gendek lebe si dat i jenda maka lit bencana, lit kiniseran, lit perbeben, lit keguluten, mi uruk-uruk pe miser, deleng pe mundu-undu, tapi keleng ate Tuhan la pernah miges lako engkelengi kita. Man ise? Man kalak si lit i bas padan kekelengenna, padan dame si ibahan Dibata, la miser. Jadi, e si perlu sisuanken man anak jabunta, man anak-anakta, man kerina sekeleonta, gelah ula bene ukur, erta bene labo, banci denga ka sidarami, ya, rumah ceda, banci denga sidarami, tapi hubungenta, kerembakenta ras Dibata, ola kal sicedai. E maka, kuga kita mengaplikasiken bahan enda, renungenta enda, enda lit bentuk penungkunen sharing enda, banci mari si-sharingken, coba kari banci si-share bas WA grupta Mamre nina, cuba situriken pengalamenta mentasi bencana si reh ku bas kegeluhenta, nina. Cuba situriken pengalamenta mentasi bencana si reh ku bas kegeluhenta. Lit nge i je si gejap penemani Tuhan? Masing-masing kita, kuakap enggo pasti banci sijabap e bage kin enda, Setelah kita erbual enggo pas jawabna. Lit nge si gejap penemani Tuhan. Cobaken kita berbagi man temanta uga penemani Tuhan. Kai nge dampar si mehuli, ntah pe positif. Nah, ibas si banci turah ibas bencana e. Kai nge dampar si mehuli ntah pe positif, ras dampar si la mehuli si banci turah arah bencana e. Sicubaken sharing kita di contoh-contoh sederhana ndai, si la mesera ngukurisa, si mehuli e, sada lebe si tangkap bahwa Dibata, ya, alu erbage-bage cara, ia tetap rekondisi tinepana pe harus kang sialoken, doni enda tetap lit bas koridor kuasa Dibata, megi kin, ia si mana tinepa, jadilah peratenna, ge kin, e pe harus sitangkap, ge kin, adi bage, tama mehuli, ya. Labo enda bahasa jejehi man kade-kadenta i sekitar erupsi Deleng Sinabung bage kin enda. Melaun kal, tapi biasana taneh-taneh si mehumur, taneh-taneh si mehumur, i ja kin ngenda kita jumpa. Iya, kisaran alur deleng si meletus nai-nai, bage kin, kisaran lau si kaus kemuhen lau maler, ya mungkin pernah kena banjir bandang ras debanna, ya, tapi tentu labo pindonta e. Tapi e harus ditangkap si positif, bage kin. Cubaken kita bagikensa, enda rekam contoh sederhana saja nge, kita share cubaken. Kai ka si la mehuli, kai si negatif? Kai si negatif? Cubaken sidahken ka. Maka si peduaken enda aksi konkret ipindona, paksa genduari cukup mbue si man sampatenta, bahan dage aksinta, kai si banci silakoken i bas penahangi baban temanta i bas bencana si lit. Cubaken. Enda enggo kami memang fokus kita ku bas menghadapi imbas virus corona ras kebijakan protokol kesehatan. Enggo silakoken piga-piga kali. Ya, adi singet nai awal-awal erupsi Deleng Sinabung, iya, erlumba kerina kalak nampati ku jah, bage kin. Terakhir enda, bage denga nge ndia, cuba sikur-ukuri kai ka si banci silakoken nampati temanta. Ertina, e me kepeken pendilo Tuhan man banta, i tengah-tengah jumpa kita, e me kesempaten man banta guna ncidahken keleng ate Dibata arah kita nandangi teman-temanta, baba pasu-pasu i tengah-tengah kegeluten kepiteten si lit. Coba ras-ras kita dahikensa, si pasti keleng ate Tuhan labo denga erkeri-kerin, keleng ate Dibata la miser i bas kita nari. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si ialoken kami, si ngingetken kami maka si kugapana pe perdalinen kegeluhen enda. Deleng-deleng, undu-undu, uruk-uruk pe miser ras erbage si lit jadi. Tapi padan keleng ateNdu la pernah miser, lako isehken Kam man anak-anakNdu tetap. KesahNdu si Badia pengasup kami nggeluh i bas kiniteken pengarapen nandangi padan kekelengen enda, i bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Rikutken semalna i bas PA-nta, sisehken persembahenta, i bas kita nehken persembahenta enda, rende kita i bas ende-endenta nomor 177, 177, ende-endenta nomor 177, siendeken ayat 1 ras ayat 2. Marilah ras kita i bas pertoton persembahen, sekaligus kita nehken pertoton syafaatta, ertoto kita. O Bapa kami si ni Surga, i tengah-tengah erbage-bage si la bagi ukur kami pe ndempar kami, Bapa. Kepeken la erkerit kin lias ras perkuah ateNdu. Janah i tengah-tengah pergumulen kami si jadi bas perpudi wari enda pe, tetap inanami kami simpar keleng ateNdu. E maka bujur ning kami, Tuhan, paksa enda kami ermalem ate ras bujur sehken kami, lit ka kesempaten bereken persembahen i bas PA kami enda. Tentu permuliaken Kam, bage pe guna kiniulin gerejaNdu, guna persadan kesaksin pelayanen terkhusus ka pe i bas persekutuan kategorial Mamre. Jenari Bapa, i bas paksa enda, tole kami erpengendes ku adep-adepenNdu kerna kegeluhen kami, pribadi, jabu kami. I bas dahin usaha aktivitas si banci ilakoken kami, i tengah-tengah lit denga pergumulen-pergumulen si adapi kami. Desken bencana si lit sekelewet kami, Bapa, tapi ajar kami ernalem man padan kekelengenNdu, bagi Kam enggo erpadan man ndube man kemahenNdu Noah. Labona lit bencana si ateNdu ngkernepken kami enda. Tapi lit gia si la bagi ukur kami ateNdu ncidahken kuasa kekelengen kesetianNdu. Ajar kami ngangkaisa, Bapa, ras ngejapkensa, ras pentar menyikapi keadaan-keadaan si lit. Alu bage, Bapa, kerina keadaan salih jadi kiniulin man kegeluhen kami enda jadi pasu-pasu. Endesken kami ku bas tanNdu, Bapa. Tentu la kami lupa, gelah kerina kami Mamre banci mbabai anak jabu kami menghadapi situasi-situasi si la bagi ukur kami, tapi la bene kiniteken pengarapen kami, la urak ketehen ate kami nggeluh rembak ras Kam, dingen tetap kami lit i bas padan kekelengen si enggo ibahanNdu man kami, Bapa. Pake Mamre guna menyemangati anak jabu i bas kondisi-kondisi si bage rupana pe. Jenari i bas paksa enda tentu ertoto kami ku Kam kerna teman-teman kami si langsung terimbas datken erbage-bage kiniseran i bas kejadin-kejadin si jadi perpudi enda. Virus corona tentu kerina kami ngenanamisa imbasna, Tuhan. Pegegehi, semangati kami, Tuhan, alu keleng ateNdu simpar. Janah kekel kami si erceda ate tetap pegegehi, pulih Kam ka. Ras pasu-pasu Kam tetap kami i bas ndalanken protokol kesehatan. Pasu-pasu pe proses vaksinasi. Jenari tentu inget kami teman-teman kami si langsung ka si terkena kiniseran erdandanken kejadin-kejadin si perpudi enda. Ulih erupsi Deleng Sinabung, bage pe lit longsor, lit ka udan baho, lit ka ingan kali sungsung, si nama kecedan kerina, nandangi kiniliten si enggo ibereken Kam, cidahken Kam nandangi kekelengen kami. Subuk sinuan-sinuan, rumah ras erbage-bage, Tuhan. Petetap Kam atena nginget padan keleng ateNdu, ras ula bene ukurna, jenari pake tan-tanNdu si melias anak-anakNdu kerina, guna mpenahangi baban si berat. Gelah ngasup ngangkaisa ras-ras kami, Tuhan, maka bicara si gugapana pe, padan keleng ateNdu tetap isehken Kam man kami. Janah ajari kami pentar menyikapisa kerina kejadin-kejadin si lit si kami. Bapa, endesken kami pe keadaan bangsa ras negara kami, pasu-pasu Kam i tengah-tengah erbage dinamika si bentasi kami. Pemerintah kami, pentar ia muat kebijakan si mehuli guna ndalanken kami ras-ras guna kiniulin bangsa enda. Jenari Bapa, totoken kami gerejaNdu pe, gelah tetap banci maba pasu-pasu i bas kerina kondisi, terlebih bencana-bencana si lit. Bage pe totoken kami persiapen menyongsong sidang Majelis Sinode si ilakoken secara virtual. La semal denga ilakoken si bage rupana, Bapa. Tentu ekstra anak-anakNdu erlajar ngelakokenca e. Tapi pasu-pasulah i bas ketutusen ate kerinana si muat bagin, si lit i bas pertoton perpulungen kerina. Ulihna pe guna kemulian gelar ras kiniulin gerejaNdu saja. Bage me pe umputen kegiatan kami, PA kami pe endesken kami ku bas tanNdu saja. Enda me dage kami, Bapa, endesken kami raduken persembahen kami, pingko-pingko kami enda. I bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh lah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Berekenlah man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami bawa Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah, salam sehat man banta Mamre kerina, PA-nta enggo dung, seh jumpa ka kita i bas kegiatanta berikutna. Tuhan tetap masu-masu kita kerina. Amin.